La Alcaldía de Barranquilla, a través de la Secretaría Distrital de Salud, emite un parte de tranquilidad frente a la situación sanitaria presentada en la estación de policía del barrio El Bosque, debido a que el pasado 15 de abril del presente año se tomaron muestras a 4 reclusos en el centro de detención, arrojando resultados negativos para infección por viruela símica, por lo que se confirma por diagnóstico clínico infección por varicela. Esto debido a las acciones que se tomaron de manera inmediata de suspender las visitas, de reforzar medidas de seguridad y de realizar búsquedas activas en cada uno de estos centros de detención.